Kaya't ni manen kakabsat nga dumanon kada kayo, nga tugot-tugot mi itinabara nga kablaaw. Kitagyaman tayo kinapo Diyos, sagsipod ta inted na manen dahi nga bundaway. Tapno, babaen ka dahi nga programa, ket agkakadwa tayo, adalin tayo itinapatag nga nagan na. Ket maadaan tayo iti nadikdikket, ken si bibiyag apan nakirelasyon ken kuana. Tadayta kabsat iti panggat na, dayta iti dawat na, dayta iti tarigagay na. Nga sikaken siya, datayo maamin. Ket masursuruan tayo kuma, nga agtalek, ken ni Apo Diyos tayo sunaket mapagtalkan. Dawat kakabsat nga agkararag tayo. Dindito nga Diyos, agyaman kami ama, agsipod ta, nagbalin ang kapadasan ni. Nga si kaday di Diyos, nga mangmangted kadigiti amin ang kasapulan ni. Sikaw Diyos, ti mabalin mi nga ayaban. Iti tunggal nga aday ti pagkasapulan ni. Agyaman kami ama, agsipod ta, sikaket si sasagana kalata, nga dumngeg, ken mangited kadigiti bendisyon ang kasapulan ni. Kadayto nga oras o Diyos dawatin ni iti panangidalan iti Santo nga Espiritu. Tapno maikan kami iti sirib ken panakaawat. Adalin mi manen iti maysa nga napatik nga nagan mo. Ket dayta kuma nga panangadal mi o Diyos mangited kada kami. Iti maysa nga inanama nga nyaman di iti pagkasapulan mi. Sika iti mabalin mi nga awagan nga Diyos mi ang mapagtalkan. Agyaman kami, itinagan na po may sus dinawat ni Pilipoy. Amen. Agtultuloy kakabsat nga adalin tayo dahil siya'y inrugi tayo nga series, Keys for Happy and Healthy Lifestyle. Kaya't adda tayo iti baro nga episode na inadal tayo digitinagan ni Jehovah. Ngem iti agdamangad adalin tayo kabsat, ket isuna ni Jehovah Rohe, the Lord my shepherd. Ket daytoy kakabsat iti maikatlo nga episode kaday jay Psalm 23, the famous song ni Ari David, nga inkantana nga ni Jehovah isu iti pastor na. Basahin tayo kakabsat iti Psalm 23 verses 1 to 4. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Your rod and your staff, they comfort me. Anyan kakabsat na nagpintas nga ni Jehovah Rohe, ket itid na day chay taraon ken inumen dagiti ay ayaten na nga karnero na. Tapay kayat na nga digiti karnero na sika ken iti siya agbiag tayo ang nasalunat ken naragsak. Jesus wants us to live a healthy and happy life. Ni Jehovah Rohe kabsat ket isuday jay ko na tayo, He restored us. Idi nadal tayo din na panalawas, kalpasan nga dayjay nga karnero ket simnina, gapu iti kababalin na. Ulit kabats, gapu iti kababalin na. Ka iti karnero, sika ken iti siya, iti kababalin tayo kabsat, we are sinners.
Ket gapu kadayjay a kinamanagbasol tayo, adda dayjay a kababalin tayo, nga umadayo sumina kadayjay arpad iti panagayat ni Apo Jesus. But because the good shepherd nga isuna ni Apo Jesus ket ay ayaten na ka, ay ayaten na. Uray pay idi nagbasol tayo, sinapol na tayo. Malagip yung kabsat, hindi nagbasol ni Adan ken ni Eva. Apan binuyro ni Apo Diyos isuda, ket sinaludsod na, ayan yu. Ni Apo Diyos kabsat, adda iti business na, adda iti mission na, nga di man ni Apo Jesus kuna na, I come to seek and to save which is lost. Ni Jehovah Rohe, ket kayat na nga agbiag tayo, nga natalgad, nga awan kuma iti panagbut-butan. Dayjay iti kayat tayo nga adalin itata. Our good shepherd wants us to live a secured life, free from fear. Dayjay kunana ni Ari David kakabsat, yea, do I walk through the valley of the shadow of death, uray lumagnaak kung nating sipnget tinginget ni patay. Nadadungan tayo because saan tayo nga familiar kada ito'y ngayon baga ni Ari David. Ibaga tayo kakabsat, nga data it's just an expression. Ngem iti kapaypaysuanan na, the valley of the shadow of death is real. Adda kakabsat day nga lugar. Iti Arabic name na Wadi Kelt. Wadi Kelt. Daytoy ket masarakan kakabsat ijay disyerto iti Judea, nga adadtoy kuma dayjay karayan iti Jordan, parallel to it, isu kakabsat dayjay ninaganan da nga valley of the shadow of death. Wadi Kelt. Daytoy a lugar kakabsat, ket isu iti shortcut between the city of Jerusalem and the city of Jericho. Isu iti shortcut. Ngem, daytoy a lugar is a very dangerous place. Tapay, dagiti tulisan agdada nga agbanbantay no sino man iti mabalinda nga takawan kendangran. Daytoy nga lugar kakabsat, isu iti nangalaan ni Apo Jesus, the parable of the Good Samaritan. Malagip yung adda dayjay maysa nga businessman nga Hudyo from Jerusalem mapan ijay Jericho. He took the shortcut, the valley of the shadow of death. Ket kabayatan nga adda dijay kakabsat, imay dagiti tulisan. They robbed him. They took all his merchandises. Ket inbatida nga agbugbugso. The parable of the Good Samaritan. Amo yung nodaduma, dagiti panagipatag dagiti kakabsat, ket denggen tayo. Idi, ada kami pailang active iti trabaho kabsat. Ket numapang kami ijay Cagayan, hanga Cagayan Valley, it is in Cagayan. Kas mga rigan kumasampagita, Tugigaraw, uray pay iji Kapisayan, Gising, wenno digiti churches ijay Cagayan. Iti balangkad dagiti papanglakayen ken dagiti kabsat. Actually, it is a request. Pastor, pangaasim, saan ka nga magmagna dita Malig region. Aday ti duwang nga kalasada kakabsat. No gapu kay Cagayan, point is Tugigaraw nga apan kumay iti Isabela.
Magna ijay tugigaraw via Ilagan. Adamit the other road tugigaraw via Malig. Daytoy Malig is faster ngem dayjay Ilagan. Ngem gapu iti ayat dagiti kakabsat nang nangrunay into numasep ngetanen dagiti biyahero. Iti advice da pangaasim pasto, saan ka na magmagna, do not take the road of the Malig region. Dinengdengeg ko dagiti kakabsat. Dito'y kakabsat, adamit gamin dayjay ko natin nga symbol. What is the symbolic meaning? Daytoy the valley of the shadow of death. Ket actually, daytoy yung dayjay ibagbaga tayo, nga daytoy lubong a pagbibiyagan tayo itata. It is dark and death reigns. Nasip nga, ket adda ni patay kakabsat. Nga uray pa'y, idi nga dayjay na imbag a pastor, ni Apo Jesus, ket imay tapno isalakan na digiti managbaso. Idi anatay, nagsipnget kakabsat, iti lubong. Basahin tayo ijay Luke 23 verses 44 to 46. And it was about the 6th hour, and there was darkness all over the earth until the 9th hour. And then the sun was darkened, and the veil of the temple was torn in two. And when Jesus had cried out with a loud voice, he said, Father, into your hands I commend my spirit. And having said this, he breathed his last. Uray kakabsat ni Apo Jesus. Dayjay na imbag a pastor, walk through the valley of the shadow of death. Manong oras nga nagsipnget kakabsat, una na ket iti init nagsipnget from 6th hour to 9th hour. Actually, 6th hour is 12 noon, ingga ti alas 3 iti malam. Dayjay kakabsat iti oras nga adda ni Apo Jesus ijay cross na ijay Golgotha. 3 long agonizing hours. Nakakita kayo dagiti kayatda nga tuladen ni Apo Jesus nga iti Biyernes Santo isudamet ket agpailansada iti cross da. I have seen, nakita kakabsat iti kasta nga buyan. And it was really very, very devastating. Anya, dayjay inbaga ni Ari David, nga dayjay a karnero ket secured. Nya? Secured. Kabayatan nga magmagna through the valley of the shadow of death. Magmagna itingingit iti sikngit ni patay. Umuna, ni Jehovah Rohe ket kaduana. Ulitek, ni Jehovah Rohe ket kaduana. Uray nung anyaman akasepngetan adalan. Literally or figuratively, no ni Jehovah Rohe iti kaduam. Awan iti pagbuknang. Nairugit ka tegabsat digiti panagbibiyahe. Naibang kami nga apan maki-fellowship
iti maysa nga distrito ijay Cagayan. Idi sumangpet kami dijay iti malem iti Biyernes. Nagtutudon. Ket uray no napigsa iti tudong, nagimong kami latay iti vesper. Pagamulangan iti agsangpet kapsat, ay dayto iti kayat ko kadig iti kakabsat iti Cagayan. Nasyaat man iti panawen, adaman iti tudong, no adda kakabsat iti dakkel agimong nga urnong digiti kakabsat, such as a fellowship. Nakad-aduga. Ket adda kami kakabsat, iti basit a kapilya. Nagaddo dagiti kakabsat nga imay. Try to imagine. Saan nga manay dagiti kapilya? Adda da dijay, adda digiti kapayong, adda kaputi da. Dagiti kapilya ket nakusat. And we had a good time. Iti inbagak kadigiti kakabsat iti Cagayan idi. Ure no adayu iti naggapuan mi, ket adayu met iti pagawidan mi. Saan kaming agapapura nga agawid. So, linipas mi dayjay nga fellowship. The district pastor idi ni Pastor Richard Bagasol. Ket tutudulat ta. We had two options. Kada kami iti asidegen kakabsat iti Sanchez Mira. As asidegen no magna kami iti Ilocos Norte nga agawid iti Artacho. Ngem deje magna kami iti Isabela nga agawid iti Artacho. Kunak ni Pastor Richard, anya nga ta. Adati limabas nga bus lawag nga mapan ijay tubigaraw. Ket pinarami nga kapsat. Sinalutsod ni Pastor Richard kuna na, ading, kumusta iti dalan di tabantay? Ijay patapat kapsat. Kaya kuna na, nakalasat kami matser kuna na. Unakin ni Pastor Richard, padasin mi. Ket no bilang saan kami nga makalabas, agsubli kami. Yahi kami kini Mrs. Rapanan, dududwa kami usually, dududwa kami lang. Claveria, Sanchez Mira, idin ada kami iti Santa Praxedes ket umulin idayon banbantay. Ayos pa mo lang. Idada kami di boundary kakabsat. Iti Ilocos Norte ken Cagayan. Gituktok, gipatapat. Ada iti traffic. Ket ada di may nga pulis ket apay kunak. Sir, kunan papanan nyo. Agawid kami kumaijay Pangasinan, nyamamok iti bagi. Kayat mi nga magnakuma ditoy, no mabalimpay, sinalutsod na. Mabalin kunada. They were clearing the road. Dadya bulldozer, dadya wama. Hindi nakalasat kami. We noticed na awanan iti lugan nga sumarsaruno kada kami. Manipod yung boundary nga nadyalawa. What does it mean? Da kami laeng da yung tinalasat na. Yea, do I walk through the valley of the shadow of death. I'll put it in our situation. Yea, do I drove, nag-drive back, iji kasipngetan dagiti bangpantay. Manipod yung boundary nga na dyan lawak. Non-stop nga dirinay ko dyan.
I will fear no evil. Tapay ni Jehovah Rohe. Isu iti kadwa. Mi kadwa rason kakabsat. Ni Jehovah Rohe at iti ig-iganan na. Kunana ni Ari David, thy rod and thy staff, they comfort me. Let's study about the rod and the staff. The rod kakabsat kat mga about 1 foot to 1.5 foot, 18 inches long, nga napintas diretsyo nga kayo kakabsat. At dalata dayjay nga iganan, dayjay nga pastor. Apay nga dayjay. Dayjay pastor has mastered nga daytoy kakabsat nga rod, dayjay ababad, 18 inches. Kat isu iti usaran na, nga mang-protect ka dagiti karnero na, no adda iti umay nga dagiti narurungsot wild animals like bear, lion, or wolf. Amuna kakabsat, in constant practice, the shepherd has mastered to use the rod. Isu nga into no makita dayjay a karnero, kunana ni Ari David, thy rod and thy staff, they comfort me. Into no makita ni Ari David, jay iganan dayjay pastor. He as a sheep, makita na ni Jehovah Rohe, at dating iganan na nga baras. The rod. Among ni Ari David as a sheep, nga daytoy a pastor will fight for his life. He will protect him. Anya nakit din kakabsat tinbagana ni Apo Diyos. Sino man kunana ang dati plano na nga mangdangranken ka, he touches the apple of my eye. Iti kinaarasagid, the most sensitive part of human body is the eye. Kat idi nga inbagana ni Apo Diyos, sagiden da nga umuna, day tamatak sakbay da ka nga masagid. We know and we are assured that Jehovah Rohe cares. Anya ngay magkakabsat day staff. Day staff kat day atidog, kaslala sa rukod na kumanya. Day saan nga agpaay kinkuana day nga sa rukod. Yes, usarin na day nga sa rukod. Tano umuli iji bantay, he needs a stick, the staff, nga isuka kabsat iti usarin na. I remember the times nga that we hike. Kadwat digiti pa pastor iti Northeast Luzon Mission. Pastor Rick Macho, Pastor Ryan Tabago, Pastor Edelor Lana. Napang kami kabsat, ijamang pulag. Numakasangpit kan ijay ranger. Jadi, jay ko ako jay DNR station, jay baba. At dati kiti maupaan kakabsat nga sa rukod. Apay, nagsayaat nga dati sa rukod, ngayon tunumuli ka. It's a very steep. Aglalo no, dayjay panagrugin dayjay hike, manipod ijay DNR ingana ijay campsite. It will take, hindi nag-hike kami kapsat, agrugi kami ti pasado o alas 12, nakadanon kami ijay campsite, iti ngang ani lumnek iti init. Garamit kami ti tent, ijay kami ito nga maturog. And then very early in the morning, sakbay iti alas 3
Kada kami nga nakariin. Sakbay ti alas 4, masapul nga we begin our trek, our hike to the summit of Mount Pulag. Tunggal hikers adda iti plus light na. And our staff is very, very helpful. Ngam daytoy gaming kausap niya staff ng ibagbagana ni Ari David adda iti as inverted letter J. Tapay, again, it is for the ship. Akas din bagat itatay kausap, the character of the ship is pumanaw, sumina. Kat gaputa sumina, alain da di shepherd, di pastor, kat alain na ship, guyod na. Either nga titingid, guno di sangka, basta nyaman, iti maguyod na. Kat nagsaya at kakausan. Isu nga iti makita ni Ari David ket kunana. Intun no makita, when I see the staff, amok nga ni Jehovah Rohe, ket isubli na sa dino, ijeddalan amasapul ko nga panan. He restores my soul. He leadeth me to walk in the path of righteousness. Isung intun mo dayjay nga karnero, irepresentaran ni Ari David. Makita na kakabsat, dayjay nga staff na. Awan iti pagbukngan na. To summarize it, the rod is a symbol of authority, power, discipline, and defense for the ship. The staff is a source of comfort for the ship. Ket intun no kitaan dayjay karnero ni Jehovah Rohe, makita na daytoy rod and the staff. Daytoy a karnero will learn to trust in Jesus. Anya pa'y kakabsat, iti bendisyon nga itag ni Apo Diyos kadigiti karnero na. Remember this. In Psalm 23 verse 5, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runneth over. Amo daytoy a karnero ni Ari David nga ijay panagnada. They will be walking through the valley of the shadow of death. Addan iti nakasagana nga lamisaan nga isunto iti pangananda kadwana dayjay a pastor. He prepares a table before me. Iti imatang dagiti kapuso. Ijay nga panpanag na. Daytoy a pastor ni Jehovah Rohe, ken dayjay a karnero ni Ari David, sika ken iti siya. Ijay kapadasan iti panagbiag tayo. Adu dagiti kabuso nga iti kayat da ket saan ka saana nga agbalday. That is the rules. Ngem kabayatan nga magbagna tayo kadwa tayo ni Jehovah Rohe. Addan iti insagana na nga lamisaan nga isu iti panganan. The table is full. Anyaman akayat mo nga imagine nga tanaw. It is prepared for
the sheep. Kaapay, ay ayaten dayjay pastor ti karnero. Mikadua nga raniden ni Jehovah Roy. You anoint my head with oil. Kadayjay literal apan nagbiag iti karnero. No daduma masugatan ti ulo na kakapsat. Ibaw-ibaw ing nakit. Dayjay iti mangted kenkwana iti kapadasan nga saan agtal na. Tapay, there are insects mabalin nga digiti ngilaw, mabalin nga digiti lamok. Into no maangot da iti dara, they have a very strong sense of smell. Apan da araken dayjay ulo, dayjay a karnero. Ket agsipod tadda digitoy nga tumatayaw. The sheep cannot be at ease. The sheep cannot rest. Into no makita dayjay nga pastor mangala iti oil. Anya rami din na. He anoints my head with oil. Into no addan dayjay oil nga naikabil dayjay pastor ijay sugat dayjay a karnero. These insects will be driven away. Ket urayen no kasanubanog ng ton dayjay a karnero. Gapu ta dayjay a pastor. He anointed his head. Makaturo. But there is a special meaning to this. Sika akas ni Ari David. Siya akas ni Ari David. Idi a pinili ni Apo Diyos ni Ari David. Malagip yung kabsat. Ubing pailangan ni Ari David idi. Inbaon ni Apo Diyos ni Samuel, iji Bethlehem, iji balay ni Jesse. Anya inaranid ni Jesse. Pinili na digiti anak ni Jesse. Limabas isang wanan ni Samuel. Idin imbaga ni Apo Diyos. This is the man. He anointed David as king. To anoint is to set aside for a special purpose. Idi nga pinili na ka ni Apo Diyos. And then He anointed you. He had chosen you to have a special purpose, to live a special life. And then I like why di bagana ni Ari David. My cup runneth over. I have a cup. No ikam kumati danom daytoy nga cup. Ket saan kakabsat nga aglipyas? That is not what King David said. No arit na kumadaytoy nga cup. Ket ipan ko kakabsat iti sirok iti faucet. Ket I turn the faucet on and water keeps on dropping on this cup. Ket napunon. What happened? The water runneth over. Ulitin. The water runneth over. No itibiyag kuma. Dayjay karnero kat inyarig na dayjay kap. Dayjay upa. Ti aramitin ni Apo Diyos kakabsat. He will fill it. He will fill it. He will fill it again until it
is overflowing with blessings. Ulitin, ti panagbiag, dagiti pinili ni Apo Diyos a karnero na. Biag ang bendisyonan, biag nga itirukod na, ket agliplipyas kadagiti bendisyon a kasapulan. Anya, dagiti bendisyon nga ited ni Jehovah Rohe, kadaytoy nga inadal tayo itata. Umuna, ni Jehovah Rohe, pinili na ka. And in choosing you, He anointed your head with oil. Mikadua, ni Jehovah Rohe, punuan na dayjay a panagbiag mo, kadagiti bendisyon nga kasapulan. Success. Oh, we love success stories. And we are very happy that God is happy to see His children to live successfully. Ang kanayon ting ibagbaga, higher than the highest human thoughts can reach is God's idea for us. Dahil ti panunutin na ako Diyos nga paikin. Dahil kasasayaan ko. Iti pagbalinang. Di matkatlo ni Jehovah Rohe makes His ship secure in His presence. Saan tayo nga magnakakabsat? Iji literal nga the valley of the shadow of death. Magmagna tayo in the spiritual, symbolic valley of the shadow of death. Iti panagna tayo. Laglagitan kadwa tayo ni Jehovah nga isu iti pastor. Ket gapu ta isu iti pastor, saan na tayo ito pulos na baybay. I am secure. Gapu ta ni Jehovah Rohe isu iti kanta. Agkararag tayo sa agyaman kami, Ama. Iti ayat mo na kami. Agyaman kami. Ta iti panggap mo ket agbyag kami akas iti maysa nga karnero. Ganapnuan iti panagtalag. Gaput agtalag. Ited mo to kada kami dahil nga bendisyon ang kasapulan. Iti rukod nga aglipityas. No adaman o Diyos dagiti kakabsat. Nga magmagnada itatay tinginget isiknet ni patay. If they are sick, Heavenly Father, makipagpakaasi ang sika nga pastor ni Jehovah Rohe. Asideg ka kumakadakwada. Ket alaem dayjay lana iti panagayat mo. Pulutam isuda o Diyos. Tapno digijay nga dakis nga panggap iti kabusor ket pumanaw ket agyaman kami. Tumas asideg kami, numas asideg. Kadayjing aldaw. Nga ibaon mo to ti anak mo to may nakanakinan. Ket agawid kami to ita pagarihan. Ngayon sa ganang nga agpay. Agyaman kami o Diyos. Itinaganap po ng Jesus. Amen. Amen. Into dumay nga lawas, we will conclude our study in Psalm 23. Yan ni Apo Diyos, ni Jehovah, Isu iti pastor. Sapay kumata na bendisyonan kayo. And hopefully, please subscribe
and please share. Tapno at dadupay kakabsat, di kiti mabendisyonan. Imbanggal daw yung amin. Ni Apo Diyos ay tanggapin. At ay